In the heart of the Wild West, where the sun beats down relentlessly and dust swirls in the wind, there stood a small town named Dusty Gulch. This town was like many others that dotted the frontier, filled with cowboys, outlaws, and those seeking their fortune in gold. No coração do velho oeste, onde o sol brilha implacavelmente e a poeira gira ao vento, havia uma pequena cidade chamada Dusty Gulch. Esta cidade era como muitas outras que pontilhavam a fronteira, cheia de cowboys, bandidos e aqueles que buscavam sua fortuna em ouro. Among the dusty streets and wooden buildings of Dusty Gulch, there was a saloon called the Lucky Nugget. It was here that the locals gathered to drink, gamble, and swap stories of their adventures on the frontier. Entre as ruas empoeiradas e os prédios de madeira de Dusty Gulch, havia um salão chamado The Lucky Nugget. Foi aqui que os moradores se reuniam para beber, jogar e trocar histórias de suas aventuras na fronteira. One day, a stranger rode into town on a horse as black as midnight. He wore a long duster coat and a hat pulled low over his eyes, hiding his face in shadow. The townsfolk whispered amongst themselves, wondering who this mysterious newcomer could be. Dia, estranho chegou à cidade montado em um cavalo tão negro quanto a meia-noite. Ele usava um sobretudo longo e um chapéu puxado para baixo sobre os olhos, escondendo seu rosto na sombra. Os moradores cochichavam entre si, perguntando-se quem poderia ser esse novo misterioso. The stranger dismounted and entered the Lucky Nugget, his spurs jangling with each step. He approached the bar and ordered a whiskey, his voice low and gravelly. As he drank, he listened to the conversations around him, his keen eyes taking in every detail. O estranho desmontou e entrou no The Lucky Nugget, seus esporos tilintando a cada passo. Ele se aproximou do balcão e pediu um whisky, sua voz baixa e áspera. Enquanto bebia, ele ouvia as conversas ao seu redor, seus olhos perspicazes absorvendo cada detalhe. Soon, trouble came knocking at the door of Dusty Gulch. A gang of bandits rode into town, their guns blazing and their faces masked. They demanded money and valuables from the terrified townsfolk, threatening violence if their demands weren't met. Logo, problemas bateram à porta de Dusty Gulch. Uma gangue de bandidos chegou à cidade montada em cavalos, suas armas disparando e seus rostos mascarados. Eles exigiram dinheiro e objetos de valor dos moradores aterrorizados, ameaçando violência se suas demandas não fossem atendidas. But the stranger in the saloon was not one to back down from a fight. With lightning speed, he drew his own gun and fired back at the bandits, his shots hitting their mark with deadly accuracy. The townsfolk watched in amazement as the stranger single-handedly drove the outlaws out of town. Mas o estranho no salão não era do tipo que recuava de uma briga. Com uma velocidade incrível, ele sacou sua própria arma e disparou contra os bandidos, seus tiros atingindo o alvo com uma precisão mortal. Os moradores observaram maravilhados enquanto o estranho expulsava os bandidos da cidade sozinho. As the dust settled and the town returned to normal, the stranger tipped his hat to the grateful townsfolk and mounted his horse once more. With a nod goodbye, he rode off into the sunset, leaving behind a legend that would be told for generations to come. À medida que a poeira baixava e a cidade voltava ao normal, o estranho levantou seu chapéu para os gratos moradores e montou seu cavalo mais uma vez. Com um aceno de despedida, ele partiu em direção ao pôr do sol, deixando para trás uma lenda que seria contada por gerações.